بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وعلومه في الدارين. آمين. Apa lagi ditanya? Maka tiada paham ia akan perkataan yang sedikit. Baris keberapa kah? Tujuh mulai bawah. Maka tiada paham. Maka sayugianya lah. Yang di atasnya. Maka tiada paham. Bismillahirrahmanirrahim. Maka tiada paham ia akan perkataan yang sedikit. Nah, ini nang urang menuntut ilmu atau tulak ke majlis taklim atau belajar kada bujur-bujur, kada banyak paham, sedikit aja inya ada paham itu tah. Maka sayugianya lah, artinya sepantasnya lah, bahwa jangan bermudah-mudah. Arti bermudah-mudah tu maanggap rimih. Bahwa jangan maanggap rimih atau bermudah-mudah ia pada paham. Artinya pada paham tu pada mampaham palajaran. Bila inya belajar, jangan pinda maanggap rimih. Tulak ka majlis taklim kah, itu termasuk hukum belajar jar itu tuh. Nah, jadi jangan pinda maanggap rimih napa nang ulih tukang sampaiakan. Nah, jangan pinda maanggap rimih gitu tah. Tetapi bersungguh-sungguhlah ia dan berdoa ia akan Allah Ta'ala dan tadarru, artinya marintih. Marintih di situ bakarinah berdoa gitu tah. Anu siapa? Kepada Allah. Nah, di sini supaya napa? Bilanya urang belajar, menuntut ilmu, atau tulak ka majlis taklim, jangan pinda maanggap rimih tentang masalah palajaran. Nah, lalu pulang di situ disuruh supaya berdoa kepada Allah Ta'ala, meminta nang supaya bakarinah. Iya, nang di urang nang, "Ya Allah, mudah-mudahan ya Allah, kabulkan ya Allah, beri pemahaman ulun menuntut ilmu tentang masalah ilmu fikih ya Allah," bakarinah gitu tah. Jangan pinda hawai doa. Ini kada, "Ya Allah, kabulkan ya Allah." Pinda nang kada bakarinah. Nang supaya banahap jua tuh, nang pinda nang, "Ya Allah, kabulkan ya Allah." Nah, itu ngarannya tadarru nitu tuh. Kan urang nang bahari, ini urang bahari. Kita kenapa menyambat urang bahari-bahari tarus? Supaya mancuntuh palajaran urang bahari. Urang bahari itu manuntut ilmu. Lagi bahari kada ada pesantren, kada ada. Ada urang tulak ka Sumatera, ayo. Urang Mangunang manuntut ilmu, mangaji ka Sumatera. Ada itu urang Mangunang tuh. Hah, pesantren bahari kada ada lagi. Manuntut ilmu, ada nang ka mana, ka Nagara, ayo. Pesantren belum ada lagi di Nagara, tapi mandatangi rumah tuan guru. Wah, ini nyaman banar pesantren bahambur sudah. Mandatangi ka rumah tuan guru, lalu belajar di situ. Bujur-bujur sidin tu nah belajar, napa nang disampaiakan ulih paguruan kada maanggap rimih, walaupun rancak mandangar sudah nang disampaiakan nitu tuh, tatap nitu tuh kada maanggap rimih. Sudah tuntung belajar, lalu pulang malam berdoa pulang anu Tuhan, supaya napa? Supaya mandapat ilmu bermanfaat nang dituntut, supaya mandapat berkah. Nah, bakarinah ya nang, "Ya Allah, mudah-mudahan ulun menuntut ilmu ya Allah, mudah-mudahan mendapat berkah ya Allah sampai ka cucu ya Allah." Nah, itu ngarannya napa? Tadarru nitu tuh. Bakarinah berdoa, ada nang manangis nitu tuh. Karena bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memperkenankan ia siapa yang meminta kepada-Nya. Bila kita tuh berdoa anu Tuhan, dikabulakan oleh Tuhan. Ayo handak doa napa? Kuitan mandoaakan anak manuntut ilmu umpamanya di pasantren, mudah-mudahan ni kuitannya mandoaakan, mudah-mudahan anakku menjadi urang alim, dasar dikabulakan Tuhan. Kada pang jadi alim ya, katurunan tuan guru aja kada ada. Mau lah ular tanah jadi ular sawah. Artinya maulah kita ni kadada katurunan urang alim, maulah jadi alim lah. Nah, iya tu sama jua. Kita ni gunang ular tanah ya, maulah jadi ular sawah lah ya. Wah, peribahasanya. Banyak aja kalau urang-urang bahari, kuitan kada tuan guru, anaknya menuntut ilmu, dasar jadi tuan guru. Kuitannya kada hafal Al-Quran, anaknya hafal Al-Quran. Tu banyak gitu tuh. Sabaliknya jua, kuitannya hafal Al-Quran, anaknya kada hafal, ada haja jua nang kaya itu. Ada jua kuitannya tuan guru, anaknya kada jadi tuan guru, ada jua. Nah, jadi bila inya anak manuntut ilmu pasantren atau mangaji di mana haja, doaakan itu tuh doa napa-napa kada dikabulakan Tuhan. Handak supaya inya manjadi tuan guru, handak supaya inya jadi urang alim, dikabulakan Tuhan. Tapi syaratnya urang tu ada ikhtiarnya, anaknya bujur-bujur pesantren. Ini kuitan bakarinah mandoaakan di rumah, anaknya udah kaluar komplek tarus. Malam ka HBI tulak. Nah, malam ka Barabai, ka mana-mana kah layaunya nitu tuh anak. Amun nang kaya itu haja kada mau jadi. Nang mau jadi kuitannya mandoaakan walaupun kada tuan guru, anaknya manuntut ilmu bujur-bujur, mau tu jadi nitu tuh. Banyak haja kalo nang urang tua bahari. Ya. Guru Danau, tahu Guru Danau lah? Kuitan sidin kada tuan guru, ayo terkenal banar sidin. Nah. Kuitan nang tukang beca nih, kuitan sidin asli kada tuan guru. Ayo, di sabujur tu tuh nah, di urang napa babini Sarintan nah. Siapa ngaran sidin, arwah Kai Mandai, Mandai kah? Jepri kah arwah sidin? Hah? Kada tuan guru, tapi anaknya manuntut. Ayo. Ka atas maginnya kada tuan guru jua kuitan. Nah, nang jadi tuan guru tu kuitan bibini. Nang kuitan laki, dasar kadada nang alimnya ka atas, nang jurit ampah ka atas. Tapi manuntut, pas pulang ampahnya pulang diampahakan urang. Nah, pada nyaman ha jalannya. Nah, kan adalah katurunan tuan guru lah, mau haja di. Inya kabanyakannya kita maanggap, napang sakulah pasantren, pakaian ikam pada tuan ikam, pada nang alimnya, kada usah pasantren. Baik manggini kuitan ka hutan nah, ranai. Nah, ya banar ini. Jangan itu tuh. Nah, ayo, banyak haja kalo nang urang nang kada hafal Quran, di TV-TV nang masih bulan puasa, bulan kakanakan, halus-halus hafal Quran itu tuh nang berapa tahun, ada nang 11 tahun, ada nang 8 tahun, ada nang lima, nang berapa, nang 20 tahun. Kuitannya kada hafal Quran, bahkan kuitannya kada bisa mangaji ada. Anaknya hafal Quran, kanapa? Inya manuntut, inya hakun balajar, inya hakun mahafal. Nah, kalu pang bila kuitannya hafal Quran, anaknya hafal Quran, kada jua. Kuitannya tuan guru, anaknya tuan guru, kada jua. Kuitannya wali, anaknya wali, kada jua. Amun nang kaya itu, amunnya kuitannya wali, anaknya wali, banyak banar juriat Datu Kalampai nang jadi wali sampai wayahini. Nang mau wali itu nang manurut langkah jajak padatuan. Padatuan manuntut ilmu, Datu Kalampayan, napa, 30 tahun di Makkah, 5 tahun di Madinah, 35 tahun manuntut ilmu, bulik. Ayo, dasar alim luar biasa. Lawan pulang dicintai Rasulullah, lawan dicintai Allah, diangkat manjadi wali. Jadi nang mana sidin nitu manduaakan, sidin badua tujuh katurunan supaya diangkat manjadi aulia Allah. Nang mana nang tujuh katurunan itu, nang mana nang taat anu sidin, nang mana nang mangaji anak cucu buyut, dasar jadi. Jadi nang mana nang kada taat, nang mana nang kada mangaji, dasar kada jadi jua. Banyak datu juriat Datu Kalampayan tu nang kada alim, banyak haja. Kanapa? Inya kada manuntut jua. Jadi jangan dikira nang wali, wali tarus, alim, alim tarus, hafal Quran, hafal Quran, kada haja. Nah, contoh nang nyata banar nih, maaf haja lah nah. Kalau tidak ada kuitannya di sini, maaf haja. Lihat Ustadz Rahmadi nitu nah, lihat sidin. Nah, adalah katurunan hafal Quran ke atas? Kada ada, tapi inya manuntut mahafal Quran, hakun mahafal, dasar hafal Quran. Nah, ada aja berapa ikung nang hafal maunang nih berdua kah? Maunang seberang, sebelah situ kada ada, seberang situ. Nah, jadi untung jua. Nah, untung jua berdua kah betiga kah nang hafal Quran nah. Untung, napa untungnya? Malapasakan kawajiban sakampungan. Jadi nang seberang, nang seberang situ, jadi umpat barikit nang sini haja. Kanapa? Malapasakan kawajiban. Inya hafal Al-Quran ini fardu kifayah. Ayo, fardu kifayah mahafal Quran. Jadi bila inya sakampungan kada ada hafal Al-Quran, sakampungan badusa. Ayo. Ada nang mambari keringanan pulang. Kada ada sakampung, sakacamatan. Kada ada sakacamatan, sakabupaten Sungai Tengah. Bila inya kada ada sabarabaian hafal Quran, lalu pulang taka bawah pulang. Bila inya kada ada sakacamatan hafal Quran, lalu pulang taka bawah. Bila inya sakampungan kada ada hafal Al-Quran, badusa sakampungan. Nah, tapi kita ada mawakili badua batiga kan ya, hafal Quran ya. Nang nyata badua kalau udah. Nah, tapi ada calon-calon nang hafal Quran, mudahan nah kita doakan mudahan nya hafal. Nah. Ayo. Maka untung banar urang nang hafal Quran tu untung. Untung banar kuitannya nang hafal Quran, untung. Napa untungnya? Bila inya anak tu nah hafal Al-Quran, kawa mambari syafaat 10 urang nang wajib masuk naraka. Nang mau kada mau masuk dalam naraka. Ayo. Nang mau kada mau, pokoknya nang dusa besar tagawi sudah, mati masuk naraka. Nang pasti sudah masuk naraka. Ada umpamanya anaknya hafal Quran, 10 urang nang kawa manjamin masuk surga. Ayo. Ditanya nah hafal Quran, mana ada keluarga, aku lah kena lah, jamin lah aku lah. Nah, bepadah bedahulu. Nyaman ai leh, nah anak hafal Quran, sapupu hafal Quran, pat nibing situ haja. Di dunia aja manibing, apalagi di akhirat, kawa lah, kawa banar. Kayapa caranya? Caranya supaya dapat syafaat, caranya nih, jangan mamusuhi di inya, jangan kada katuju lawan di inya, dukung inya, dapat am tu. Ini kada, manyariki, mamamai, hiri dengki anu di inya, kada dapat itu tuh. Nah, jadi hati-hati kita. Kan urang bahari nitu tuh manduaakan, manduanya tuh supaya nang tadarru, merintih, nang bujur-bujur badua anu Tuhan. Nah, makanya Tuhan nih ada bafirman nitu tuh. Napa firmannya? Ud'uni astajib lakum. Artinya, mintalah ulih kamu akan daku, niscaya aku perkenankan bagimu. Nah, ini Tuhan nih di Quran ada. Ujar Tuhan, "Ud'uni astajib lakum," badua ulih ikam. Niscaya, niscaya di situ pasti tu sudah tu. Niscaya atau pasti aku kabulakan. Ayo handak doa napa? Bini nang bujang belum jua kawin, ayo handak banar kawin, badua anu Tuhan. Ya Allah, jar Tuhan. Kabulakan doa ulun ya Allah. Mudahan urang ada nang handak badatang doa ulun. Ujar Tuhan, siap kah sudah ikam? Siap ya Allah. Oh. Handak urusan dunia, usaha, badua anu Tuhan nih, musim pahumaan sudah jangan tikusan nih, badua anu Tuhan. Napa doanya ya? Kada saling ngalih. Biasa biar maghrib baca itu doanya. Napa doanya? Ya Allah, ya Rabbi, mudah-mudahan ya Allah kabulkan doa ulun ya Allah. Mudah-mudahan ya Allah bani ulun jangan tikusan ya Allah. Mudah-mudahan ulun ya Allah banyak pakulih ya Allah. Mudah-mudahan ya Allah banyak banar pakulih jangan on. Ayo handak banyak pakulih, tapi bahuma lima burungan handak pakulih banyak. Sesuaiakan lawan anu ta. Nak dapat nang anu deh, nang apa nang ngarannya, nang saapa ngarannya itu lah. Sakuian, tapi bahumas 10 burungan. Kada mau lah saya kaya itu. Nah, ujar Tuhan, handak napa? Ayo, ujar Tuhan. Anak supaya manjadi urang nang berbakti anu kuitan, badoa ngitu tuh. Anak supaya padapatan balajar, badoa kuitannya ngitu tuh, kabul. Apalagi badoa tangah malam, jam 2, jam 3 ngitu nah. Iya, di urang sambahyang tahajud ngitu tuh. Manggawi jua kah nih sambahyang tahajud pun kakanakan nih? Kada, jar. Nah, digawi ya ini tuh, bagamatan. Dan tiadalah Allah menolak siapa yang mengharap, arti mengharap tuh meminta, akan Dia. Nah, jadi Tuhan itu kada menolak siapa nang meminta anu Tuhan, kada ditulak Tuhan. Amun kita tuh meminta anu manusia, mau tuh menolak enggak? Urang masih datang ka rumah, tok tok tok, assalamualaikum, ya. Tok tok tok, assalamualaikum, ya. Tok tok tok, assalamualaikum, bilang. Mambukayakan lawang. Napa? Ini nah ada sumbangan nah. Oh, burit pang lo dibaca. Batarus aja lah, tarus lo aja, liung dulu aja. Liung dulu, ka rumah subalah pulang. Nah, soalnya dibuliki ya, mangatuk pulang ka lawang. Nah, napa pulang? Handak minta sumbangan pang nya. Makanya jaku ti napa, liung haja kalo. Kenapa pulang katiba bulik? Nah, uma pian kada mambari kah? Kada aku mambari, jar. Nah, ini aja aku nukar ruku aja kada kawa nah, jar. Nah, amun manusia belum tentu lagi mambari. Kita handak anu urang makanan, belum tentu lagi diberinya. Busia takana inya nang pamalar. Tapi amun kita maminta anu Tuhan, napanya haja dipinta, niscaya Tuhan kabulakan. Niscaya Tuhan bari. Handak napa? Gitu. Handak masalah dunia diberi Tuhan. Handak masalah akhirat diberi Tuhan jua. Ayo, dasar bujur. Nah, dasar bujur nitu tuh. Jadi coba banyaki berdoa. Makanya ujar paguruan, Mut, ujar sidin. Napa guru? Ikam lah, ujar sidin nih. Ikam bilanya badoa, doa nitu-nitu haja. Nang napa ikam handak, nitu haja ikam badoa. Ikam jangan ampih doa nitu sabalum dikabulakan Tuhan. Tapi bilanya sudah kabul, pindah pulang doa nang lain. Nah, paguruan malajari. Handak napa ikam, ujar sidin, doa tu handak napa? Handak supaya lulus guru ai sakulah. Nah, doa nitu haja, tiap sambahyang doa nitu haja. Nah, lulus sudah, ampih doa nitu. Nah, macam-macam ai doa, barataan urang ai handak badoa. Nah, pian ni jua handak napa tu, belum hajat belum kabul nitu tuh. Nitu haja dituguli doa. Nitu haja. Handak supaya sugih, nitu haja doanya. Handak supaya baanak, nitu haja doanya. Doa nang kaya apa ja? Bahasa kita ja kada saling ngalih, Tuhan paham haja bahasa mangunang. Kalau Tuhan kada paham bahasa mangunang, paham haja. Nah, jadi bila inya badoa, jangan pindah doa atau jangan baalih doa sabalum dikabulakan. Itu tuh, gawi kan itu tuh. Nah, ya ujar sidin, ikam tadi ujar sidin, bila inya doa ikam belum kabul, jangan bapindah doa. Nitu haja doa ikam. Oh, inggih guru ai. Nah, bapang ikam handak napa lagi kena, doa napa ikam handak? Ulun guru ai handak doa supaya tulak ka Makkah guru ai. Oh, jar sidin, ayuha. Ikam nitu haja doa lah, baca lah. Nih, gawianku doaku nini lah. Nah, nah, nini, nini doaku nini, nini, ujar sidin. Baca nini nih. Nah, aku jar sidin kada bisa tulak ka Makkah, umbahku baca doa nini ikam jar sidin. Tiap tahun aku umrah tarus jar sidin. Tiap tahun umrah, tahun umrah, tahun umrah, tahun umrah. Nah, nini pang aku doa jar sidin. Wah. Tahu nih deh, kabul kah kada kah? Ih, mana kaya ulun berita naik haji nih. Nah, banyak nang kadanya. Banyak berenai. Kita nitu tuh kada maminta anu Tuhan. Kita nih kada maminta anu Tuhan, iya tuh Tuhan bari. Apalagi kita maminta anu Tuhan, Tuhan bari. Contoh haja tuh, kita kada maminta anu Tuhan. Coba pian nih, ada jua kah ingat nih berdoa anu Tuhan handak minta panjangakan umur, ada jua kah? Betuntung sambahyang tuh adakah berdoa anu Tuhan handak minta panjangakan umur, adakah kadakah? Nah, nata banyak nang kada ingatnya. Artinya nata banyak nang kada berdoa nang kaya itu. Berarti kenyataannya dipanjangakan oleh Tuhan umur. Han, ayo. Kita nih kebanyakannya kada berdoa supaya napa, awak sehat. Kada ingat kita nih, kita nih kada ingat berdoa supaya awak sehat, kada ingat. Disehatakan oleh Tuhan awak. Bilanya sudah garing hanyar berdoa. Mudahan aku ampih garing ja. Sudah garing hanyar ingat. Tapi amun inya sigar kada ingat. Kada ingat berdoa supaya minta sihatakan awak. Nah, ini kebanyakan sifat manusia nih, nih. Han, kita kada maminta anu Tuhan, Tuhan beri. Apalagi kita maminta anu Tuhan, lebih lagi diberi Tuhan itu tuh. Nah, sedikit lagi. Dan tiadalah Allah menolak siapa yang mengharap atau meminta akan Dia. Telah mengeluarkan syair akan kami oleh Syekh Qiyamuddin Hamad bin Ibrahim akan syair bagi Qadhi Al-Khalil bin Ahmad Asy-Sarkhasi. Nah, ini besyair. Siapa nang besyair? Qiyamuddin. Qiyamuddin tu galar, ngaran aslinya Hamad. Jadi Hamad ini manyair atau bahasa kita ya syair, tahu ya kalau syair. Besyair anu Qadhi, siapa Qadhi itu ngarannya? Khalil bin Ahmad. Mon. Besyair anu Khalil nih. Napa syair bacaannya? Berkhidmatlah engkau akan ilmu, akan sebagai khidmat yang memberi faidah. Bahasa kita, bahasa kitanya nih, supaya nyaman dipaham. Bahadam, artinya membantu kepada majelis ilmu. Nah, ini. Membantu tempat majelis ilmu. Khidmat itu tadi artinya bahadam. Bila kita membantui tempat majelis ilmu, sakulahan kah? Sakulahan pondok pesantren banyak kita bantui, nih tetap. Majelis taklim kita bantui, bilanya pengajiannya lah diurakakan tikarnya, macam-macam membantui itu napa-napa kah? Bilanya kita tuh membantui majelis taklim sampai bahadam di majelis situ, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi anaknya menjadi alim. Wah, ayo. Ini gawian urang bahari, bahadam. Ada urang tuh bahadam ka majelis taklim, ada bahadam ka anu tuan guru. Ini gawian urang bahari. Guru Sakumpul aja sidin bahadam. Ayo. Guru Sakumpul bahadam. Guru siapa lagi nang bahadam, nang bahadam itu tuh? Banyak nih tuh. Kebanyakannya bila urang bahadam anu tuan guru, amun kada inya jadi tuan guru atau anaknya. Itu antara dua tuh aja. Habib siapa? Habib Nion. Habib Nion. Di irah mana Habib Nion lah? Tuh galar aja Habib Nion, kada ingat ngaran aslinya dah. Kanapa matinya digelari Habib Nion? Habib Nion itu nang kaya lampu neon, becahaya sabigian awak. Bilanya mati lampu nang kaya asli nyarak pang jua, putih cahayanya. Habib Nion tu nah, sidin handak balajar manuntut ilmu anu Habib. Jauh jaraknya, kaya kita ka sini ka Rantau lah. Jaraknya tuh bulang bulik, bulang bulik nitu tuh manuntut ilmu kahandak. Sudah sampai anu paguruan anu Habib, "Bib, ulun handak manuntut ilmu anu pian." Ujar Habib, "Ikam kada usah nuntut ilmu anu aku, bahadam haja ikam." "Ulun di mana manuntut ilmu?" "Bahadam haja." Wah. Napa ujar calon paguruan, "Ayo inggih ulun bahadam anu pian." Bahadam. Bahadamnya nang kaya apa? Bilanya ada pangajian maurakakan tikar. Bilanya ada tamu, maulahakan banyu. Bila ada nang makan makanan nang nasi-nasi dikautakan, disurung. Bila sudah tuntung, sintak, basuhakan, andak ka tempatnya. Nah, sampai itu tuh tuntung pangajian, dilipatakan tikar-tikar, simpuni, kena bulik ka rumah. Jauh jaraknya paribasa kita ka Maunang, ka Rantau. Hari-hari bulang bulik, bulang bulik. Niatnya handak menuntut ilmu, tapi paguruan manyuruh, ikam ganii aku aja, bahadam haja nu aku. Kaya itu haja. Tuhuk sudah lawas bahadamnya tu, berapa puluh tahun itu. Kada biasa belajar sabigi hurup, kada biasa belajar anu paguruan, tapi bahadam membantui. Sakalinya guru pina sakit-sakitan. Pas di tempat majelis taklim sidin, tempat pengajian. Ada Habib Nion ini jua sidin di luar. Ngaran mamalingi sandal, sandal ampun urang jamaah, dipalingi, sambil urang datang dipalingakan. Bila urang, wah, jadi bila turun nih jamaah nang belajar nih, hadap culup sandal haja lagi. Nah, culup-culup kada nang bapaling-paling awak kada lagi. Jadi pas sidin di luar mamalingiakan sandal, sakalinya ada anak murid manakuni paguruan. Bahasa kita, guru, amun pian mati, pian ni pina garing-garingan kalu guru. Amun pian mati, siapa manggantiakan pian? Bagana kalu gurunya diam. Ada Habib Nion ni di luar masih. Nah, lalu diambil sidin tungkat, ditimbai sidin ka atas, tungkatnya blak ka atas, tarabang tungkatnya baulai cinit nah. Kada gugur, tungkat tu kada gugur. Nah, lalu Habib Nion sudah tuntung mamalingakan sandal, nang manganu di luar sudah tuntung, masuk sidin ka dalam. Malihat tungkat paguruan tarabang di atas, nah, ujar Habib Nion, pacang gugur tungkat paguruan, amun gugur, amun patah, iya am ngalih guru ni bajalan. Langsung sidin bukah manyasakan, kalu mahayakan gugur tungkat. Langsung bukah, pas di bawah tungkat, hanyar tungkat tu gugur, pas dicakut oleh Habib Nion. Ya, oleh Habib Nion. Nah, lalu ujar paguruan, bila buhan ikam handak tahu panggantinya, nih tukang ganti, nang tukang pingkuti tungkat. Tanganga sidin. Ujar Habib Nion, ulun guru ai kada bisa baca kitab. Ulun kada belajar anu pian. Pokoknya ikam panggantinya bila aku kada ada. Kaya apa ulun bacaan kitab kada bisa. Pokoknya ikam mangganti. Maninggal paguruan. Sudah maninggal, datang jamaah, pas sudah belajar datang jamaah. Duduk ai di tampat paguruan. Kada bisa napa-napa nih. Buka kitab. Apalah ai bacaan. Becicing. Nah, batawasul anu paguruan. Baca Fatihah ampat, batawasul anu paguruan, buka mata, muntung saurang nang baucap, cerrrr, baca kitab. Ayo. Jadi Habib ni sadar, ai, kanapa muntung nang baucap saurang mambaca kitab? Hati ni sadar. Nah, ayo. Nah, berkahnya gitu tuh. Berkah napa? Berkah bahadam ka anu tuan guru. Apalagi Habib urangnya. Nah, amun kita leh kada ada nang bahadam-hadam itu. Ini gawian urang bahari. Amun pasantren Pamangkih ada haja nang bahadam anu paguruan. Tiap subuh maambilakan nasi paguruan mambawaakan ka warung. Tiap subuh mambawaakan wadai paguruan nih. Nya di Pamangkih tu guru bajual nasi, guru bajual wadai. Bujur bajual nasi, bajual wadai, kawa bilang haji barataan guru Pamangkih. Gaji kada bagaji di Pamangkih. Nang dibari pas tu baras. Nang digaji baras pas tu bagi nah, berapa saurang hitungannya nitu nah. Duit kada ada gajinya. Nah, baras saja nih nang dibari. Jadi usaha guru maulah nasi, nasi itu terbatas berapa, paling saikung urang paguruan maulah berapa nitu batasnya, 20 bungkus atau 30 bungkus atau 50 kah. Bilanya nasi, nasi jangan ka wadai lagi baulah. Kada boleh dua, nasi maulah wadai maulah kada, kada kawa nih lah. Bilanya wadai, wadai, nasi, nasi. Jadi anak murid ini mambantui paguruan bilanya subuh sudah tuntung sambahyang ka rumah paguruan. Nah, maatarakan ka warung. Ada nang maatarakan sakulah anak paguruan. Ayo. Nah, itu tuh hadam buhan Pamangkih. Kalau inya di Martapura bahadam buhan urang tuan guru, tuan guru nang bahari nih. Bahadam. Napa bahadamnya? Inya buhan tuan guru Martapura nih kabanyakannya bahuma. Ada jua bahuma. Tapi ini dua guru-guru nang di dalam aja, mun guru di luar di Darussalam tuh kada bahuma tuh bisnis intan aja nih kah. Kalau nang di dalam pagar tuh bahuma jua sapalih. Nah, Bilanya kada bahuma wayahini, wayahini aja kada bahuma, bahari zaman kuitan bahuma. Ayo. Tadahulu anak murid ka hutan pada paguruan. Mandangar paguruan isuk handak ka hutan marangai. Sudah sungsung ada sudah. Nah, bres, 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 datang paguruan. Belum saparuh parak udah habis. Nah, ai, siapa manyuruh ikam ka sini? Ulun handak manolongi pian, guru ai. Bisa garang lu ikam marangai ini, Pak? Bisa nah, jar. Nah, ayo. Manulungi. Wah, urang bahadam itu lah. Inya berkahnya luar biasa itu tuh. Urang manuntut ilmu kada bahadam lawan paguruan. Ada saikung manuntut ilmu sambil bahadam, lain bida alimnya. Dasar lain. Lihat ya, nang urang nang manuntut ilmu nang biasa, tapi kada mau mambantui paguruan. Ada saikung manuntut ilmu jua, tapi mambantui, dasar lain itu tuh. Alimnya luar biasa, alim banar urangnya. Ada nang saikung teh manuntut ilmu alim, tapi kada saalim nang kaya nang urang nang bahadam itu tuh. Bahkan pulang anak cucu nitu kena diberi oleh Allah Ta'ala keberkahan, diangkat menjadi anak tuh kena alim itu jua. Wah, itu tuh rahasia urang bahadam. Wahini kadada lagi. Amun di kita di sini kadada nang bahadam-hadam nitu. Asing-asing nang mahindar haja. Hah, hari ini kita kehutanan. Wah, saya taruh aku aja. Kita umpamanya kada berkah, kada dapat berkahnya anak nang mau. Kada anak cucu nang mau, nitu tuh. Nah, itu nang kita ganang. Amun kita sudah tuha, kada usah. Sagan anak atau cucu, nah, itu barang nang dapat, nitu tuh. Nah, ini ujar si anu nih, basyair si Hamad, basyair anu Khalil, disuruh supaya napa? Bahadam. Ka mana? Ka tempat majlis ilmu. Tapi majlis ilmu itu nang memberi paidah pulang, nang bapaidah. Nya wahini banyak banar sudah. Napa? Ini tagantung tuan gurunya, tagantung pancaramahnya. Magin-magin salah-salah undang, apa kada berkah lagi tuh namanya tuh, napanya majlis ilmu. Kanapa? Karena bila inya di majlis ilmu, bila inya caramah, manguyai di urang, maka blak-blakan tuh disambat oleh tuan gurunya. Nah, itu ngarannya napa? Itu lain majlis ilmu itu. Lalu tuan gurunya caramah manyambati di urang, baik bulik, bila kada bulik kena manyasal kena. Baik bulik ha. Napakah alasan? Gerang sakit parut, napakah? Ayo. Ini bahayanya. Tuan gurunya baik menyampaiakan, tapi jamaahnya uma. Tuan guru caramah, jamaahnya kisah mengisah di urang sambil babisik pandir. Nah, ini banyak ini nih. Mahadangi tuan guru datang, mahadangi pancaramahnya datang, sambil bapandir manguyai di urang, maka di majlis taklim, ini bahayanya. Majlis taklim kada gampang-gampang. Kaina majlis taklim, asa bujur-bujur majlis taklim nang baberkah, nang bermanfaat, kaina di akhirat pacangan dimasukakan ulih Allah Ta'ala masuk ka dalam surga. Langgar dimasukakan ruhania masuk ka dalam surga. Masjid dimasukakan ulih Allah Ta'ala ruhanianya masuk ka dalam surga. Majlis taklim iya jua dimasukakan ulih Allah Ta'ala masuk ka dalam surga. Berarti rumah ini bisa masuk surga. Oke. Ai ngaran majlis ilmu, ya kalo. Nah, lalu kita pulang, lalu ujar Allah Ta'ala, "Wahai majlis taklim, ikam masuk ka dalam surga." Lalu dijawab oleh majlis taklim, "Wahai Allah Ta'ala, ulun kada handak masuk ka dalam surga kecuali nang urang pernah babuat lawan ulun masukakan jua ka dalam surga." Wah, memberi syafaat, majlis ilmu memberi syafaat. Nah, jadi siapa nang rancak tulak ka majlis taklim dapat syafaat majlis taklim kena. Andai kata nang itu masuk ka dalam neraka, jadi kita nang rancak tulak ka majlis taklim, majlis taklim handak dimasukakan ka dalam surga, majlis taklim kada hakun. Ulun kada handak masuk ka dalam surga sebelum nang urang pernah nang datang ka tempat ulun, masukakan jua lawan ulun masuk ka dalam surga. Ujar Tuhan, nang biasa tulak ka anu ikam, nang biasa babuat anu ikam tu urang tu masuk neraka. Ulun kada handak masuk dalam surga amun kada inya buat jua. Jadi dikaluarakan oleh Allah Ta'ala di dalam neraka, lalu dibuat ka dalam surga beserta majlis taklimnya tadi teh. Nah, nitu rahasia kandungannya urang tulak ka majlis taklim nitu tuh. Kada kawa tulak ka majlis taklim hari-hari belajar, kada kawa. Saminggu tiga kali. Kabanyakan kah seminggu tiga kali? Kada kawa saminggu tiga kali umpamanya. Saminggu dua kali. Kada kawa saminggu dua kali, saminggu sakali. Kada kawa saminggu sakali, satangah bulan sakali. Kada kawa satangah bulan sakali, sabulan sakali. Kada kawa sabulan sakali, 2 bulan sakali. Kada kawa 3 bulan sakali. Kada kawa satangah tahun sakali. Kada kawa satangah tahun sakali, satahun sakali. Kada kawa satahun sakali, 2 tahun sakali. Kada kawa 2 tahun sakali, tarus, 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 sampai saumur hidup sakali. Saumur hidup sakali. Ranai. Bilanya kada kawa jua saumur hidup sakali, jangan manyasal kaina. Jangan manyasal. Sakali lagi, jangan manyasal. Nah, ayo, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi keberkahan kepada kita, dan lagi mudah-mudahan kita membaca surah Al-Ikhlas atau Qul Huwallahu Ahad kurang lebih 2000 kali, kita hadiahkan kepada Samsiah binti Abdul Talib dan Mariono bin Sugimin. Mudah-mudahan mereka terpelihara daripada api neraka. Dan lagi mudah-mudahan semua hajat kita nang ada di sini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah, dosa ibu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa laki-laki kita, dosa bini-bini kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita. Mudah-mudahan kita di sini takumpul, di akhirat dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah, beserta para aulia Allah, dan beserta orang-orang saleh. Harapan kita terakhir, berkah kita di sini menuntut ilmu atau belajar, mudah-mudahan di akhir hayat kita mudah mengucap kalimah la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin, amin, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kama la nihayah li kamalika wa adada kamalih. Ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim. Kulluha minal hadirin. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Kulluha minal hadirin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.